Aytmatneɣ, suytmatneɣ iɛizzen, مشاهدينا في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ad yesɛed Rebbi ussan-nkum s rferḥ d rehna d ṣṣeḥḥet marra, min ssitim gidatnkum, ncallah. Aytmatneɣ, suytmatneɣ, tṛeḥḥbeɣ zdakum zi Raǧaɣ Twur, ɣer ijj useddid jdid, walakin nhar-a ad nraḥ ad nsiwer, zemma ad iniɣ, x ijj n lmuḍuɛ ithimma lixtifa n ijj n ccabba, ijj n tḥenjirt, zid din d imzun, taḥenjirt d ccabba, ɣas 30 sana gi lɛumur-ines, tweḍḍa, teffeɣ iḍennaṭ, ɣer juj uzir i teffeɣ tḥenjirt-a. Taḥenjirt-a ɛla asas ttaṣlen zdagi lɛaila-ines, nnan-ak nazzu xaf-s, kurci nazzun xaf-s, ɛad ur teḍhar ci, ur t-ufin ci. Raḥen ɣer lpulis, ɛad diklaran zdag-s, mrin-asen photo-nsen, bac mra ufin-t, yeɛni, ad asen-d-raɣan. Lɛaila-nsen aqa-n msaken, Allah yeḥsen ɛawen, g ijj n lḥala, g ijj n ḍḍuruf teqseḥ, nessen ay waḥed jijent iweḍḍa-s ḥedd zi lɛaila-ines, wa illa itiri, bilxuṣuṣ lwalidin, d aytmas, suytmas, tirin g ijj n lḥala, aytmatneɣ, suytmatneɣ, msaken, ur tetten, ur sessen, s uyenni nhar-a, aytmatneɣ, suytmatneɣ, waḥit ad nemɛawanet, kurci dneɣ, win ɣa iẓan vidéo-ya, win ɣa iẓan teswiɛt n tḥenjirt-a, amek teẓẓarem teswiɛt-ines gi ccaca, ad iɛrem x ubrid n tilifun n lqanat, li rraqem 06 13 42 99 76. Uɛid rraqem amek teẓẓarem gi ccaca, 06 13 42 99 76. Bac taḥenjirt-a zeg Imzuren, u biḍḍebt zeg Ifri Wuha, bac ad nqareb mliḥ, aytmatneɣ, suytmatneɣ, yeɛni, ad nuc meɛlumat mliḥ x tḥenjirt-agi iweḍḍan, ad nraḥ x ubrid n WhatsApp, nesteqsa lɛaila-ines, kineɣ ijj n wečma-tneɣ, wečma-s, ma yetɣa nesteqsa, mux dak semsa i tḥemmuct-a, wečma-s n tweḍḍa, wac déjà iweḍḍa ci n wara niɣ lla, qqimet akineɣ, aytmatneɣ, suytmatneɣ, nraḥ wečma-s mubacara. Wečma, ssalamu ɛlikum. عليكم السلام. Wečma-m, ttaṣlen zdagi, nnin qa wečma-m tweḍḍa, ɣas 30 sana n lɛumur, zeg Imzuren, zeg Ifri Wuha. Wečma-m, siwer-aneɣ ci wečma-m meskina, wac, yeɛni, ɣas ci n lmaraḍ, niɣ ɛadi, niɣ? Ih, ma ssira, tweḍḍa, tesxif bezzaf. Ssira, tweḍḍa, tiri bezzaf, ma tfaqa ci. Uxa teffeɣ meskina zi dinna teffeɣ. Ṣafi ɣir weḍḍa lexbar, ɛad ur ma nufi-t. D aɛzum, ma iḍraḥ meqqaɛ wečma d aɛzum? Ma d aɛzum meqqaɛ? Lḥemdullah, lpulis waha, qa lwalidayn uxa, nazu, yeɛni, tini lḥala n Imzuren, maca walu. Uma iraḥ iseqsa gi sbiṭarat, maca ɛad walu, ur nufi ci, uma netmenna win t-issnen, uxa yeẓri gi cumkan ad n-d-ibelleɣ, Allah yeḥmu ddin, ad n-t-id-yini. Ncallah, wečma, ira déjà ci n wara isbeq-as tweḍḍa-kum, niɣ teffeɣ zi taddart? Ih, uma teffeɣ, ɛawed teffeɣ, tawaḥed. Lianna manaya uxa netta tehlek, ag lmaraḍ nnefsi, ikun-as s ssbab n baba, mi zi baba yemrek, netta iɛawed imrek. Naɛam. Ula mi taddart marra n dar ɣabara di ccariɛ, tehlek. Ikun-as manaya maraḍ nnefsi, dima tessawal xas, dima tessawal xas. Acku ɣas lḥala-nni ssira, Meskina. Meskina, yeɛni lmaraḍ-a ur ci caq dak-s d aqdim, yeɛni, zi temɣa? La, tameẓyant meskina, 6 snin, tecfa, yeɛni, di tin publicité et tout, twawet ira ǧa tameẓyant, u xas yuzzi lḥal, baba yejji tamman, mantra temɣuy, temɣa tmanayni. Iwa, lḥemdulillah. Ɣas ci n ddwa testeɛmalit? Uma ddwa newwi-t sbiṭar, yeɛni, tigi Lḥusima, walakin sbiṭar n Lmexzen, twala ticennas, ci n deqqen passiyas, u ticci buhadi, tigi buhadi. Ṭṭlaba meskina tetti passiyas, tuf, waha, aqij lɛalam n uḍmay. U ɣa nexci di zemma bac ad nawi turin tmɛacin, tura d pauvres, mci ɛla waha, Allah yeḥsen ɛawen, la yum ya, la yum ya. Akken di pauvres-ten, wa wečma, yeɛni, tkaram huwa, mci taddart-nkum? Taddart, baba yemrek, yan taddart nɣiw, yan kulci, cni min ḍanu bara. لا حول ولا قوة إلا بالله. Yeɛni l'asbab tina jeɛlen wečma-m ra nettat meskina tehrek, tfekka gi manaya? Tfekka gi manaya, ɣaxmi d as-tas lḥala-nni bɛan swaɛir traḥ ɣas. Naɛam. Min ɣa kis qasma ɣa tkessed. Necni nkafaḥ, necni nga, ccadi titɛana fit bezzaf. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا. Cemma wečma tameẓyant zdak-s, wečma ɣas 30 sana, Amuk tẓarem aytmatneɣ suytmatneɣ gi ṣṣura. Yeɛni wen t-ɣa iẓan, ccabba-ya u temrik ci ɛad meskina. U temrik ci. Naɛam. Siwer, siwer a wečma, qa tesram iwdan, yeɛni mani ma, warin mi taweḍ, min asen ɣa yini dra iwdan g Imzuren, ra gi nnawaḥi n Lḥusima, ikmer, akid tḥenjirt-a ɣa tiri, yeɛni deg wur meskina, tsemma ur tessin mi teggu, mara ikka-s ḥedd, iẓri-t ḥedd, fuṭu-ya wanitin, yeɛni ad ndira ɣak tilifun bac ad asen-nɛrem i lɛaila, wa kisen raḥ, yeɛni ad jemɛen wečma-tsen, niɣ yeǧǧi-tsen. Fa niɣ mara ẓint, yeɛni mumkin kis tessiwrem. Mara ẓint iwdan a wečma g uc umkan, wac ɣasen tbedd, niɣ lla, wac teɛqer, yeɛni mumkin a kisen tas, min tɣa tinid? Tbedd, bada tessiwel, kis tbedd, ad tessiwel. Ruxa nettat meskina xmi tweṭṭa ɣa mmen, acmi ɣa tfaq ur teɛqir ci, tessin ma yeǧǧa. Walakin ma kis tessiwel aq teg leɛqer-ines, ad teɛqer, ad temmel mani tzeddeɣ. Mi as-traḥ mani tfaq ad tiri g-yinat. Tugad leɛqer-ines. Naɛam. Naɛam, a wečma, ur tiri ɣa rxir, in ca Allah, d abrat d wwuḍ, in ca Allah. Ur tiri ɣa rxir, wečma ma teḍha, in ca Allah, biḥawli llah. Mecḥar igi wuḍan, kkin yumayen, 3 iyyam, bɛid kkin xta, ḥetta 8 iyyam. Ḍhan-d, in ca Allah. Netmenna, in ca Allah, teḍha, yeɛni, ɛamma qrib, in ca Allah, tiri kikum gi taddart, wa in ca Allah, ma ɣa lla wečma. Yeɛni netmenna akid lmucahidin a kikum bedden, wa lmuḥsinin, lmuḥsinat, ɛla asas bac a t-awin a uḍbib, in ca Allah, ad tegg nnfeɛ, ad tiri mliḥ, in ca Allah. Mani netmenna a wečma. In ca Allah, Allah yerḥem lwalidin, cukran, tcekkareɣ bezzaf, tcekkareɣ qaɛ, in ca Allah, aytmatneɣ imselmen, mani ma ǧǧan, ay aytmat, qadiɣ, cukran. Barak Allahu fik. In ca Allah, wečma, nemsaga gi ijj n lmubacir nneɣni gi 9, in ca Allah, bac, yeɛni, rexbar ad itwaɛmem, in ca Allah. Cukran, barak Allahu fik, u irit mliḥ, ilit tranquille, in ca Allah, ṣebba yemma-m, ṣebba yemma-m, ṣebba, li'annahu meskina, akid ad tɣiri aqt, zeɛma ad iniɣ teqqes-as yeǧǧi-s, wa tɣiri tesɣuyyi, wa tettuses. Muk teǧǧa yemma-s meskina, muk teǧǧa? إن شاء الله، شكرا، الله يرحم الوالدين. جزاك الله خيرا. Barak Allahu fik. Ur tiri ɣa rxir, in ca Allah. Ssalamu ɛlikum a wečma, in ca Allah. Nsett ci n rexbar mliḥ, in ca Allah. In ca Allah. In ca Allah. Aqa-neɣ aytmatneɣ, suytmatneɣ, amuk tẓarem, yeɛni, gi ittiṣal kis nga g wečma-tneɣ, wečma-s n tḥenjirt-nni iwḍan, ma ɣa ǧra tin ssna, zeg Imzuren, zeg Ifri Wuha, amuk tenna s ǧemhur-ines, bi annahu meskin ur tezmir ci, tehrek, u, yeɛni, u ṭṭerba n sswiɛa d maḍ, ur tessin mi teggu, s winni, fuṭu-ines amuk tẓarem gi ccaca. Wen t-ɣa iẓan aytmatneɣ, suytmatneɣ, akid, aqt dagi yemken ad tiri dagi nnawaḥi, netmenna ad tiri teṭṭaf danitin gi nnawaḥi n Imzuren, mi zi tni zedɣen gi Ifri Wuha. Ttaṣlem-d kineɣ x ubrid n tilifun aytmatneɣ, suytmatneɣ, 06 13 42 99 76. U ttum ci ad tpartajam vidéo-ya, ag nher familya reḥbab, bac ad nemɛawan kulci dneɣ, rrecni s qanat Rifni TV, ira kenniw mutabiɛin mani ma, ad nemɛawan bac ad naf taḥamuct-a. Yalla, aytmatneɣ, suytmatneɣ, wa wen ɣa igen ci n rxir, wen ɣa ibedden ag uma-s, u akid ɣas ij n ajr ɛend Allah subḥanahu wa taɛala kabir. الدال على الخير كفاعله. Ur kum-tekteɣ ci awal aytmatneɣ, suytmatneɣ, ad nemsaggat g ij n live tameddit nhar n ljemɛa 9. Ar din tijiɣ cum g raman d lehna, u temsafaḍ akikum u ssitimeɣ ad nsett ci n rexbar mliḥ g tḥenjirt-a, in ca Allah. Barak Allahu fikum. Necc uma-tkum Saɛid Leqjiri, tḥeyyiɣ-cum. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.